27 along arnikang sama birta thanbang sami bismai disopi non birta thepi pen arjita hemprek aphan apran kachipi karlitang Rahul singnar akumlin kaparjab je aphan se mariding pen long e kesom longri arlo soluk sudak atomon jongsi parjab ingtung te pulote prab jin pen tripartite talks nang hang nang ji ningkan prikep so se mate arji ding thlui pen kachisong anparta Karbi Anglong arat la pen di mahasawra akar in nai pulote hemprek kang thim mate article 244 e henlo hemprek aphan pen kachisong hot apran kedam nang pulote inut khai anokbe karlitang Rahul singnar setami inut lo aho karlitang Rahul singnar laki alangli inut kedam tang surihinira kriketom asengkana hut Telangana atum aphan hemprek ipia hut Karbi Anglong aphan central government atum kipanungkuk ajok difurong so pialong soluk sodak along Karbi raratum kachisong thurpa kahosi apran damdun nanglo lasi karlitang Rahul singnar hemprek aphan si supir thepen chi utekang nangsi pining surihini ingkorap ho asengkan chitini phai ketom arni Jakas asong atom pen chipatir pipon se alangli apran kedam nangwek adimate difu government higher secondary school angkang along alangli kumlin pen amir biri kaselamponji KCCM Dr. Tuyam Ronghang ahin pen long e sompon bangso long e sompon det aphit puthot Karbi Anglong hemprek aphan central government atum ingdeng pho pharman kachingki kachingwai ji mate tripartite talks aphan jakas asong mate Karbi Anglong araraphan ki hang Hirek ajok prabjin pen ingdeng pho tripartite talks aphan nang hang nang jipura difu government boys higher secondary school pen bike armu kachejeng pangcheng ponsi dongmukak ahi thialong an palidamlong bangso bike armu kachejeng pon along jakas KFA KSYA KUYA songatum pen chitong donsi bike armu kachejeng along RDP donsi dongmukak ahi thian palisi street corner amai pido pon hemprek aphan alam the hai hui chithan ponsi Bangso jai mek misen pen pachun pon. News text report B News 7. Non birtang ton pen arjita. Pen buki pasi di sona kok ma di posi. Aprangsi nilitum pini kache song alam the nai thona pachini po. Lahanlo nitum kache song bangke article 244A aputak sidum che song lo. La penitum piposi pini bike rally cepak lang kok ma la bangke ditum 4 rounds talks do elo ditum jakas tum government pen lasin non bangke ditum 5 rounds talks do nangi for implementations of article 244A ate talks dong si ave putel so implementation na bangke uni deji lahalo ditum lasi ditum non ke dobom a government tum pan a chief minister la pena prime minister la pena partai Karbi Anglong autonomous council a CM Dr. Tuliram Ronghang alang li fana chuning rilo jakas tum a talks bangke initiate nang kuri pidun nangji atheman itum 4 rounds only duelo athiri tum pini jakas tum ke claim lage pini daka itum group li fantot kali itum long jakas membership pan Karbi Anglong arat apati tum jakas tum ke claim pon to si jakas tum no si state van der lo pute me ke donang ke sob Karbi na donai la sidak party chipu pin pen asong chipu pin pen pini jakas tum long so talks long na pachun dui fan anu tin Karbi Anglong arat tum antame hantamin tum jakas pen chuning ri pon Nitum pinilan tumatro media hoy pensi government of India government of Assam la pen Karbi Anglong autonomous council than pachinda itu jakas tum kedam tangan ni Karbi Anglong along suduk solak pen government of India tu napa ferin nang set dengan bang lo la sintum pini dapat si pudak lo je government of India tum jakas ban prabjin pen tok do deli pudante nitum Karbi Anglong along suluk sodak tumon pajab jide hi pukai lagi ning biang ni la si jak prabjin ben jakas aphan jong si tok bang resume tu thei putek bang jilangan ni ke Karbi Anglong lo suluk soda tumon ke javek ko lagi dak nang li tu media tu ben thandak lo asi BJP ya government non do ma government tu Karbi Anglong tu phan hemprek people ko chi chakdang do la sula so commitment bang chibi ning pusi dak pasi tu thandak lo tang te pini birta lansing toni koklo dumi thakni kurbang thu kardo